yardımlaşmanın olmadığı şehir hayatı, doğal ortamında yaşama şansı olmayan evcil hayvanlar, birbirlerini hiç tanımamış olan komşular, sessiz duvarlar arasında kaybolmuş hayatlar. Burası, eski güzel komşulukların yeniden hayat bulduğu, evcil hayvanlarınızın doğal yaşamında olacağı, sevdiklerinizle huzuru bulabileceğiniz bir yer. Konya Bungalov Termal Tatil Köyü Premium Villa, huzuru bulmak ve doğayla iç içe benzersiz bir yaşam isteyenlere.